Lord, and thank you, and we glorify your name, Lord Jesus. You are the great God in my life. I worship you. I glorify your name. Today is the day of your glorious day. Thank you so much, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos ng gamhanan ug milagroso ka. O ikaw magpadayag sa imong gahom ug sa milagro. Karon Lord sa financial needs na karon adlaw Lord Jesus name. Lord, tabangi ko milagrohi ko karon sa akong kinahanglan. Kini orasan intak na Lord Jesus kay daghan kay kubayro nun. Dili ka Dios nga buta ug bungod. Kung dili Dios ka nakadungog sa tanan akong mga panginahanglan karon Lord Jesus. Busa Lord, salamat kanimo ug salamat sa imong milagro. In Jesus name. Ug salamat sa imong milagro karon Lord Jesus. Hallelujah. Salamat sa milagro nga imong paghimuon. Salamat sa imong balaang presensya. Salamat sa kalayo sa imong balaang dugo in the mighty name of Jesus. Ug salamat Lord Jesus. Hallelujah. Sa imong gamhanang balaang dugo. Salamat kanimo Lord Jesus nga ikaw magamilagro kanako Lord karon. Salamat kanimo Lord Jesus, ikaw mga panalangin. Ikaw ang mamuhat karon adlaw ning tagna. Pinaagi sa gahom sa imong hamili nga dugo in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Ug salamat kanimo Lord Jesus sa imong pamuhat. Salamat sa milagro. Salamat sa panalangin. Dalaygon ka nga Dios ug walay katapusan. Imo ang dungog ug himaya. Ug salamat kanimo in Jesus name. In Jesus name. Salamat sa milagro. Lord, kung orasan ng takna ng kahaponon, ikaw mamuhat, Lord Jesus. Especially ka na, Lord Jesus. Especially, Lord Jesus, support sa funding sa Bible School. Continue to release now in Jesus' name. Revelation, Lord, nga daghang ganina, daghang ipagkaon sa kongres at bangan. O daghang nag-celebrate ka, Lord Jesus. Kanang mga pananaw ni Dr. Romero, Bishop Romero, o kanako, daghang mga pananaw, ipakita, mga damgo, mahimo ka na, ma-materialize ka na. Mahimo ka ng realidad, Lord. Pinagi sa gahom sa imong hamili nga dugo. Lord, ang imong dugo ragyod makahatag og katagbawan og milagro. Og Lord Jesus, ang imong dugo ragyod naghatag og kalawasan kanako Lord Jesus. Hallelujah. Og ang imong dugo may nagkanunay naghatag og panalangin. In the mighty name of Jesus. In Jesus name. In Jesus name. Amen.